Le vase où meurt cette verveine, d'un coup d'éventail fut fêlé. Le coup dut l'effleurer à peine, aucun bruit ne l'a révélé. Coucou, dans cette vidéo, je vais vous parler exclusivement de poésie en vous lisant des poèmes. Voici une poésie de Jean de La Fontaine, Adonis. Après 1000 sanglots, enfin, elle s'écrie. Mon amour n'a donc pu te faire aimer la vie. Tu me quittes, cruel. Au moins ouvre les yeux, montre-toi plus sensible à mes tristes adieux. Vois de quelle douleur ton amante est atteinte. Hélas, j'ai beau crier, il est sourd à ma plainte. Une éternelle nuit l'oblige à me quitter. Mes pleurs ni mes soupirs ne peuvent l'arrêter. Encore si je pouvais le suivre en ces lieux sombres, que ne m'est-il permis d'errer parmi les ombres? Destin, si vous vouliez le voir sitôt périr, fallait-il m'obliger à ne jamais mourir? Malheureuse Vénus, que te servent ces larmes? Vante-toi maintenant du pouvoir de tes charmes. Ils n'ont pu du trépas exempter tes amours, tu vois qu'ils n'ont pu même en prolonger les jours. Je ne demandais pas que la parque cruelle prie à filer leur trame une peine éternelle. Bien loin que mon pouvoir l'empêchât de finir, je demande un moment et ne puis l'obtenir. Noire divinité du ténébreux empire, dont le pouvoir s'étend sur tout ce qui respire, roi des peuples légers, souffrez que mon amant, de son triste départ, me console un moment. Vous ne le perdrez point, le trésor que je pleure, ornera tôt ou tard votre sombre demeure. Quoi? Vous me refusez un présent si léger? Cruel, souvenez-vous qu'amour m'en peut venger. Et vous, antre caché, favorable retraite, où nos cœurs ont goûté des douceurs si secrètes, grotte qui tant de fois avait vu mon amant me raconter des yeux son fidèle tourment, lieu ami du repos, demeure solitaire qui d'un trésor si rare étiez dépositaire. Désert, rendez-le-moi, deviez-vous avec lui nourrir chez vous le monstre, auteur de mon ennui? Vous ne répondez point? Adieu donc, ô belle âme. Emporte chez les morts ce baiser tout de flamme. Je ne te viendrai plus, adieu, cher Adonis. Ainsi Vénus cessa, les rochers à ses cris. Quittant leur dureté, répandirent des larmes. Zéphyr en soupira, le jour voilà ses charmes. D'un pas précipité sous les eaux il s'enfuit, et laissa dans ces lieux une profonde nuit. Voilà, un petit peu ému, mais c'est vraiment un texte que je trouve très beau. Voilà pour cette anthologie où il y a essentiellement des hommes. Passons au plus beau poème d'amour de la poésie française. Dans cette anthologie, il y a un texte de Marceline Desbordes-Valmore, Les séparés. N'écris pas, je suis triste et je voudrais m'éteindre. Les beaux étés sans toi, c'est la nuit sans flambeau. J'ai refermé mes bras qui ne peuvent t'atteindre, et frapper à mon cœur, c'est frapper au tombeau. N'écris pas. N'écris pas, n'apprenons qu'à mourir à nous-mêmes, ne demande qu'à Dieu, qu'à toi, si je t'aimais. Au fond de ton absence, écouter que tu m'aimes, c'est entendre le ciel sans y monter jamais. N'écris pas, je te crains, j'ai peur de ma mémoire, elle a gardé ta voix qui m'appelle souvent. Ne montre pas l'eau vive à qui ne peut la boire. Une chère écriture est un portrait vivant. N'écris pas ces deux mots que je n'ose plus lire. Il me semble que ta voix les répand sur mon cœur, que je les vois brûler à travers ton sourire. Il me semble qu'un baiser les empreint sur mon cœur. N'écris pas. Alors voici certainement mon poème préféré parmi tous les poèmes que j'ai lus jusqu'à présent. C'est le poème de Sully Prudhomme, Le vase brisé. Le vase où meurt cette verveine, d'un coup d'éventail fut fêlé. Le coup dut l'effleurer à peine, aucun bruit ne l'a révélé. Mais la légère meurtrissure, mordant le cristal chaque jour, d'une marche invisible et sûre, en a fait lentement le tour. Son eau fraîche a fui goutte à goutte, le suc des fleurs s'est épuisé. Personne encore ne s'en doute, n'y touchez pas, il est brisé. Souvent, aussi la main qu'on aime, effleurant le cœur le meurtrit, puis le cœur se fend de lui-même, la fleur de son amour périt. Toujours intact aux yeux du monde, il sent croître et pleurer tout bas. Sa blessure fine et profonde, il est brisé, n'y touchez pas. Alors voici un tout petit livre spécial poésie féminine, parce que c'est vrai qu'on parle beaucoup de la poésie masculine et qu'on en oublie de très grandes poétesses. Et j'ai beaucoup aimé certains poèmes que j'ai lus dans cette petite anthologie.
Voici l'introduction. Par tradition, on attendait des femmes qu'elles inspirent de sublimes poèmes, mais pas qu'elles en écrivent. En introduction, Sylvie Brunet explique que même Rimbaud s'insurgeait de la place des femmes dans la création, et il disait dans sa lettre du voyant: quand sera brisé l'infini servage de la femme, quand elle vivra pour elle et par elle l'homme jusqu'ici abominable, lui ayant donné son renvoi, elle sera poète elle aussi. La femme trouvera de l'inconnu. Ces mondes d'idées différeront-ils des nôtres? Elle trouvera des choses étranges, insondables, repoussantes, délicieuses. Nous les prendrons, nous les comprendrons. Il y a Fanny de Beauharnais qui a ce poème « Portrait des Français ». Tous vos goûts sont inconséquents, un rien change vos caractères, un rien commande à vos penchants. Vous prenez pour des feux ardents les bluettes les plus légères. La nouveauté, son fol attrait, vous enflamme jusqu'au délire. Un rien suffit pour vous séduire et l'enfance est votre portrait. Qui vous amuse vous maîtrise. Vous fait-on rire? On a tout fait. Et vous n'aimez que par surprise. Vous n'avez tous qu'un seul jargon. Bien frivole, bien incommode, si la raison était de mode, vous auriez tous de la raison. Il y a Marceline Desbordes-Valmore, l'amour. Vous demandez si l'amour rend heureuse. Il le promet, croyez-le, fût-ce un jour. Ah, pour un jour d'existence amoureuse, qui ne mourrait? La vie est dans l'amour. Il y a Victoire Babois, élégie maternelle. Quel changement terrible, hélas, ces heureux jours, en vain je les rappelle. Ils ont fui pour toujours depuis l'instant affreux où tu me fus ravie, et qui dut être, hélas, le dernier de ma vie. Ma jeunesse s'écoule en regrets impuissants, et toujours superflu et toujours renaissant. Rien ne peut de mon cœur tromper l'inquiétude, rien ne peut de t'aimer remplacer l'habitude. Mes vœux n'ont point d'objet, mon âme est sans désir. Je n'ai plus devant moi qu'un éternel loisir, et le sommeil suspend l'ennui qui me consume pour me le rendre avec plus d'amertume. Hélas, les soins touchant les pleurs de la pitié, tout aigrit ma douleur et je fuis l'amitié. Elle me cherche en vain toujours plus tendre. Elle poursuit un cœur qui ne peut plus l'entendre. Sa voix, sa douce voix réclamant son pouvoir, vainement dans mon âme ouverte au désespoir, de la froide raison rappelle la constance, le courage n'est plus, où n'est plus l'espérance. Alors voilà un poème de Louise Collet, dédié aux femmes. C'est le titre du poème. Aux femmes. Femmes, à vous mes chants, ma pitié, mon amour. Toutes vous me semblez une part de moi-même. Je lis dans vos douleurs et les peins tour à tour. Toutes vous m'êtes sœurs et toutes je vous aime. À vos persécuteurs je parle sans détour, malgré leur ironie ou leur lâche anathème, car le mal est immense et l'instant est suprême. Les secrets de nos pleurs éclatent au grand jour, notre rédemption est l'œuvre qu'on médite. L'amour se réjouit, l'impureté s'irrite de voir la liberté qui nous donne la main. L'esclave qu'écrasait l'antiquité barbare entrevoyait le jour, pressentait la fanfare des temps où finirait son douloureux chemin. Et pour terminer cette vidéo, je vais vous lire ce joli poème de Cécile Coulon, née en 90. Il s'intitule « Difficile ». Je veux te dire que c'est difficile de construire quelque chose de nouveau, dont tu ne fais pas partie. Ce n'est pas ta faute. Simplement, je ne suis pas assez solide pour nous porter nous deux. Je veux te dire que c'est difficile d'admettre que je t'aime. Mon amour pour toi est tenace et silencieux. Nous nous ressemblons trop. Nous avons les mêmes façons d'être furieux, nous avons les mêmes façons de ne pas répondre. Nous avons les mêmes façons de disparaître et nous sommes de la même manière adorablement impertinents et si mignons et drôlement évidents. Je veux te dire que c'est difficile de faire comme si tu n'existais pas. Faut vraiment que j'arrête de lire de la poésie parce que ça me touche trop. Voilà, donc je vous recommande d'acheter ce petit livre, il coûte 2 €. Ou encore ce livre, une anthologie de la poésie féminine. Alors j'ai Jacques Prévert à vous suggérer. Ce texte, Arbre, les plus beaux poèmes d'amour de la poésie française. Et mon livre de chevet quand j'étais adolescente, l'anthologie de la poésie française de Georges Pompidou. Voilà pour cette vidéo, je vous souhaite à tous de belles découvertes. Laissez-vous emporter par la poésie, faites entrer la beauté dans vos vies et surtout, abonnez-vous et aimons-nous.